Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри 19 районта акана тухнӑ. Техника ҫителӗклӗ, вӑрлӑх пур, удобрени кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫанталӑк уяр тӑрсан ака 20 кунра вӗҫленмелле. Хулара халь тасарах. Канмалли кунсенче шупашкарсем халӑх канма юратакан парксемпе ҫырмасене тасатрӗҫ. Ҫӗнтерӳ палли. Пирӗн республикӑра Раҫҫейри тепӗр 16 регионти пекех халӗ Сталинград ҫапӑҫӑвӗ хыҫҫӑн чӗрӗ юлнӑ тирек хунавӗ ҫитӗнет. Муркашсемпе Сӗнтӗрвӑррисемсӗр пуҫне республикӑри 19 районта акана тухнӑ. Яланхиллех республикӑн кӑнтӑр районӗсенче ӗҫсем маларах пуҫланнӑ. Елчӗкре 25, Вӑрнарпа Патӑрьел районӗсенче 18 хуҫалӑх техники хирте паян. Талӑкне 4000 ытла гектар акӑнать. Ҫуракие министрсемпе тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра 320 пин гектар ҫинче ӗҫсем иртмелле. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ 98 проценчӗ пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Удобренисем кирлин ҫуррине илсе килнӗ. Тӑвай тата Улатӑр районӗсенче ку хисеп уйрӑмах пӗчӗк. Ҫӗмӗрлесем вара малтан палӑртнинчен 65% ытларах кӳрсе килнӗ. 96 пин гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑ пулнӑ. Ҫӗрте нӳр кирлинчен те ытларах. Кӗрхисен ҫуррине апатлантарнӑ, пӗрре виҫҫӗмӗш пайне сӳреленӗ. Ҫанталӑк уяр тӑрсан мӗнпур ӗҫе 15-20 кунра вӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма хыснаран 2 миллиард та 300 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнине каларӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 10% ытларах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе яваплӑха туйса ӗҫлекен ҫӗр ӗҫченӗсене республикӑри гаранти фончӗ те пулӑшу парӗ. Михаил Игнатьев укҫа-тенке ҫӗр ӗҫченӗсем патне вӑхӑтра ҫитермеллине каларӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлесси, кӗркунне тухӑҫа туллин пуҫтарса кӗртесси, терӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем вӑрмансемпе парксене канма ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, республикӑра юлашки виҫӗ кунта 90 пушар тухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсене сыхӑ та асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата тивӗҫлӗ канӑва тухнисем шалупа пенсие Мир банк тытӑмӗ урлӑ илӗҫ. Кун ҫинчен калакан саккуна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин алӑ пуснӑ. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫынсемшӗн ку тӳлевсӗр пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Родион Архипов, Андрей Спиридонов. Ӗҫпе ҫуркунне уявӗ тӗп хулара лӑпкӑ иртсе кайнӑ. Инкек пулман, кану вырӑнӗсенче преступленисем шута илмен. Уява хула администрацийӗнчи ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Халӗ Шупашкар Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленет. Мемориал комплексӗнче вӑрҫӑ хирӗнче пуҫӗсене хунӑ салтаксене асӑнса чечек ҫыххисем хурӗҫ. Ун хыҫҫӑн Хӗрлӗ лапама митингпа Шупашкар гарнизонӗн пӗрлехи полкӗн утӑвне курма чӗнеҫҫӗ. 12 сехетре вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗслӗхсенчен пуҫласа паянхи ҫар техникине кӑтартӗҫ. Казаксен джигитовкипе киленме май пулӗ. Малалла уява «Вилӗмсӗр полк» Пӗтӗм Раҫҫейри акци тӑсӗ. Мероприятисенчен хӑшӗ-пӗрне Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Каҫхи программа яланхи пекех концертпа тата салютпа вӗҫленӗ. 42-мӗш ҫул варринче фашистсем Сталинград патне ҫитнӗ. 200 кун пынӑ хӗрӳ ҫапӑҫусем. Ҫак тапхӑртан вӑрҫӑ хирӗнчи лару-тӑру тӗпрен улшӑннӑ. Хӳтӗленекен тата чакакан совет ҫарӗсем тинех тапӑнма пуҫланӑ. Сталинград хулинче ҫунман, арканман, пӗр ҫурт та юлман. Анчах темле майпа хула варринче пӗр тополь чӗрӗ юлнӑ. Вулли пулӗсемпе аманса пӗтнӗ пулин те 43-мӗш ҫулхи ҫуркунне ҫулҫӑ ҫурнӑ вӑл. Ҫӗнтерӳ тирекӗ паян та Волгоград хулин тӗп урамӗнче ларать. Халӗ вара ун тураттинчен ӳстернӗ хунавсем Раҫҫейри 17 регионта ӳсеҫҫӗ. Ҫак хунав шӑпах Сталинград тирекӗнчен ӳснӗскер. Темиҫе ҫул каялла тӗпченӗ хыҫҫӑн йывӑҫ 100 ҫула ҫывхарнине ҫирӗплетнӗ. Унӑн пайӗсенчен малтан пробиркӑра, кайран Волгоградри питомникра хунавсем ҫитӗнтернӗ. МТС компани пуҫарӑвӗпе халӗ вӗсене Раҫҫей регионӗсене салатнӑ. Эпир чӑнах та телейлӗ, мӗншӗн тесен Раҫҫейре пурӗ 17 регион кӑна хутшӑннӑ ҫак акцинче. Эпир ҫак йывӑҫа пӑхса ӳстерме сӑмах паратпӑр. Паян эпир ӑна лартрӑмӑр, кашни ҫулах килсе сыхлатпӑр, пӑхатпӑр. Ку йывӑҫ чӑнах та Сталинградри тополӗн хунавӗ. Ӑна ӗнтерекен хутсем те пур. Мурманск, Чулхула, Пенза, Омск, Кемерово облаҫӗсем, Карели, Мордови, Ингушети, Чечня тата ытти регионта ҫак кунсенче тирек хунавне МТС компани ӗҫченӗсем лартрӗҫ. Анчах пулӑмӑн тӗп геройӗсем пур ҫӗрте те Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ ветерансем пулчӗҫ. Шупашкарти йывӑҫҫа ҫамрӑксемпе пӗрле 98 ҫулти Алексей Яковлев лартрӗ. Вӑрҫӑ хӗн-хурне пӑхмасӑр тирек чӗрӗ юлни тӗлӗнтермест ӑна, ун чухне пурин те ҫирӗп пулма тивнӗ тет. Хӑй вӑхӑтӗнче ветеран Ҫӗмӗрле районӗнчи тӑван ялӗнче пысӑк сад ҫитӗнтернӗ. Каярахпа та сахал мар йывӑҫ лартнӑ. Халӗ те айккинчен пӑхса тӑраймасть вӑл. Малтан шыв сапмаллине аса илтерет, унтан вара хӑй те аллине кӗреҫе тытать. Ку йывӑҫа ан тивӗр, пурӑнтӑр вӑл. Сталинградра кам мучисем, ашшӗсем выртса, вӑрҫа кунта килме пултараҫ, асӑнаҫ. Кунта ҫамрӑксем килессе шанать ветеран ҫулсем иртсен те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем пирки аса илтертӗр вӑл тет. Унтан ытла вара мирлӗ пурнӑҫ илемне упрама хистессе шанать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче Мускав кӗперӗн ҫӗнӗ пайне бетон сарса пӗтерчӗҫ. Республика кунӗнчен вара кунта транспорт 4 йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗ. Кун хыҫҫӑн кӗперӗн тепӗр енне ҫӗнетме тытӑнӗҫ. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Паяна канализацин пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ, гидроизоляци хатӗрӗсене хурас умӗн бетона якатса хатӗрленӗ, светофорсене куҫарса хунӑ, троллейбус ҫӳрекен ток пӑралукӗсене ҫӗнӗ юпасем тӑрӑх янӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче строительсем кӗпер ҫийӗн асфальт сарӗҫ. Мӗнпур ӗҫе подрядчик 2018-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме шантарать. Ун чухне транспорт ултӑ йӗрпе, виҫҫӗ пӗр еннелле, виҫҫӗ тепӗр еннелле чупӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри ҫӗр-ҫӗр ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе пӗрле «Симӗс Раҫҫей» экологи акцине влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем, волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Ҫакнашкал экологи акцийӗсене ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Пуҫару влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Хулара пурӑнакансем те хапӑл кун пек акцисене. Хальхинче хастарсем Обикова тата Берендеев вӑрманне, Гузовский катине, Хеврский урамӗ ҫывӑхӗнчи ҫырмана тасатрӗҫ. Ҫак вырӑнсенче ҫынсем канма кӑмӑллаҫҫӗ, анчах хӑйсем хыҫҫӑн пур чухне те пуҫтарса хӑвармаҫҫӗ. Ҫынсем пулӑшмасан пире йывӑр пулать ҫак хула территорине лайӑх, числӗ, таса тытса тӑратма. Кӑҫал ҫанталӑк хӑй сюрпризсем пырса кӑтартнипе вӑхӑтра Зеленстрой тасатаймарӗ. Ҫавӑнпа вот ыйтрӑмӑр пулӑшма хула ҫыннисене. Паян питӗ нумай ҫын тухнӑ. Паян мӗнпур лапамсене, урамсене тасатса пӗтеретпӗр. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те ҫулленех субботниксене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче 60 ытла ҫын Чапаев скверӗнче ӗҫлерӗ. Аслисен тӗслӗхне курса пӗчӗккисем те алла кӗрепле тытрӗҫ. Ҫанталӑк питӗ лайӑх, субботник лайӑх иртет, питӗ ӑнӑҫлӑ, питӗ интереслӗ, юрӑҫсем юрлаҫҫӗ. Питӗ лайӑх иртет. Хак пуҫтаратпӑр, ҫулҫӑсем убирать тӑватпӑр, тасататпӑр, чтобы питӗ йӗркеллӗ, чиста, таса пултӑр тесе. Эпир ӗнтӗ чӑваш ҫыннисем хӑнӑхнӑ мӗн пӗчӗкрен килте пулсассӑн та хӗл иртсе кайсассӑн, юр ирӗлсе пӗтсессӗн, ҫӗр типсессӗн тасатмашкӑн. Хула вӑл пирӗн кил, ҫавӑнпа та паян пурте тухрӑмӑр ҫакӑнта. Ҫак лапама, Чапаев лапамне хитрелетес тесе тасатмашкӑн, хамӑр ачасемпе килсе кайран савӑнмашкӑн. Ҫак кун Шупашкар катине тасатма та 200 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунти субботника республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 4 сехет хушшинче 500 ытла михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнчӗ. Акци Атӑл леш енче те иртрӗ. Кунта ҫуннӑ вӑрмана ҫӗнетрӗҫ. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакансем ҫӗре юратаҫҫӗ, ҫут ҫанталӑка юратаҫҫӗ, вӑрмана 2010-мӗш ҫулран ҫунса кайнисене эпир кашни ҫул лаптӑксене ҫӗнетсе пыратпӑр, питомниксенче йывӑҫсене ҫитӗнтеретпӗр. Ҫавна майӑн вот 3 ҫул, 5 ҫул каялла лартнӑ йывӑҫсем паянхи куна мӗнле хитре ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхан та чун савӑнать. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев. Хӑрама вӗсен ирӗк ҫук. Тепӗр чухне инкеке лекнисене пулӑшас тесе хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӗрхенмеҫҫӗ пушарпа кӗрешекенсем. Ҫак кунсенче вӗсене халалласа Шупашкарта асӑну палӑкӗ уҫӑлчӗ. Кирек хӑш вӑхӑтра та пушарнӑйсен тӗп тивӗҫӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑласси тата вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пулнӑ. Хӑйсен ӗҫне вӗсем яланах тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ, паянхи кун та ҫаплах. Шупашкарта пушар хуралне йӗркелес ыйтӑва 1806 ҫултах ҫӗкленӗ. Унтанпа пушарнӑйсен пин-пин ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май килнӗ. Шел те, тепӗр чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр. Халӗ кашниех стела патне килсе пушарта пурнӑҫран уйрӑлнисене тав тума пултарать. Палӑк пушарпа кӗрешекенсен тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫнӑ. Асӑну вырӑнне хатӗрлес шухӑш тӑватӑ ҫул каяллах тӗвӗленнӗ. Виҫ ҫул каялла ятарлӑ конкурс ирттернӗ, унтан чи лайӑх эскиза суйласа илнӗ. Ӑна ниме мелӗпе ҫӗкленӗ. Кӑҫалхипе 28-мӗш хут иртекен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль 60 ытла хуларан 400 ытла пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Хальхинче унта Америка ҫамрӑкӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пулас операторсемпе журналистсем республика Пуҫлӑхӗнчен Михаил Игнатьевран интервью илчӗҫ. Уҫӑ сывлӑш, илӗртӳллӗ тавралӑх, тирпейлӗхпе тасалӑх кунта пуҫтарӑннисене тӳрех тыткӑна илчӗ. Ҫамрӑк журналистсем пытармаҫҫӗ, кирлӗ шайри реклама пулсан туристсем Чӑваш Ене килмеллех. Кану вырӑнӗсенче хаклӑ мар, ҫулсене ҫеҫ хӑш-пӗр ҫӗрте юсамалла теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни сӗнӗве тимлӗ итлерӗ, ҫитменлӗхсене мӗнле татса пама палӑртнине каласа пачӗ. Регион ертӳҫинчен интервью илес текенсем вара чылайӑн пулчӗҫ. Михаил Игнатьевӑн ҫитӗнӗвӗсемпе тӗллевӗсем, вӑл ирпе мӗнлерех апатланнипе те интересленчӗҫ ачасем. Республика Пуҫлӑхӗ кашни ыйтӑва тӗплӗн, ним пытармасӑр хуравлама тӑрӑшрӗ. Ҫулсерен пирӗн тӑрӑхра иртекен халӑхсем хушшинчи Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале кашниех ӑсталӑха туптама килнӗ. Пултарулӑх лапамӗсем кунта ҫителӗклӗ. Пӗрисене сӑн ӳкерес ӑсталӑх илӗртет пулсан, теприсем тележурналистика вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Фестиваль пилӗк куна тӑсӑлчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.